la voz de Valentín el Halcón Barco. Dice, era cooperativo, porque me enojé, vengo para mañana, lo que lo dejé. Pregunte qué pasa, y no me la pide que trasera zarpa y con una sonrisa me fui para su casa. Que sé, que me da, sé lo que me engaña y no puedo levantar. Que sé, que me da, sabe tu vasito y quiero ir a bailar. ¡Dale, Micho! ¿Para quién es esta canción? ¡Para todas las mujeres! ¡Para Laura! ¡Para Calero! ¡Cumbia cabeza! ¡Arriba, arriba las palmas! ¡Para ¡cumbia! ¡De la pura! ¡Nada gratis! ¡Al rey de la cumbia, ¡Baila de mi salsa! ¡Esa que te da! ¿Por qué? Porque te ve la tanga. Y no puede ser que te lleven de la mano, que te quite la mujer. No haces por dinero, solo haces por placer. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Siempre cuando bailas a ti, te ve la cara. Y todos los pibes. Quiero quitarme su Tenemos que preparar el desayuno hasta que llegue la jefa. Buen día. ¿Me das leche y café? Espera. ¿Qué querías? Si me das una jarra de leche y café. Toma. Gracias. Hola, buen día. Buen día. Chicas, ¿ya organizaron qué carne hará? ¿Y eso? Pollo y vaca. No, chicas, pollo ya no. Bueno, Basta pero de la pollo. dieta de hoy. Pero no puedo comer tanto pollo, chicos. Bueno, lo complicamos. No, bueno. Cago la dieta, bueno. Bueno, este come pollo con ensalada, chicos. ¿Me van a pensar Catuncina? Diciendo que vale la proteína y tiene dieta blanca. ¿Qué anda con cagadera? No la anotes porque seguramente no le gusta la milanesa de berenjena por ahí a la noche y no. Anotale igual, anotale igual.
eso me das para vegetariano? No, chiqui, para vegetarianos solamente el plato. Saben que las dietas se levantan solamente Que levanten la cola. No podés agarrar las pastillas, se contaminan. Bueno. Gracias. ¿Para repetir eso? No, Nelly, que es una repetición. Que venga la asistente. ¿Otra vez vas a ganar? ¿Qué quiere que haga si no me alcanzó? Y probablemente después, o Bueno, pero no me alcanzó. Pichi. ¿A este gordo servirle poquito queso o porque van a gordientos? ¡Apurate, Pichi, que hay fila! ¡Se picó la lujá, guacho!